Ya, ini saya akan mereview rokok Gudang Garam Internasional Kaleng. Ini harganya sekitar 60.000 dengan isi 50 batang. Keistimewaannya adalah rasanya berbeda dengan yang bungkusan biasa atau bungkus kertas. Kalau menurut saya seperti itu. Mari kita buka. Ada logonya. Nih, ada logo Gudang Garam. Terus ini pita cukainya. Nah, di sini tertulis Gudang Garam Internasional. Premium filter. Mari kita buka. Ya. Ini tutupnya saya letakkan. Di atasnya ada logo Gudang Garam. Dan sekarang saya mau ambil rokoknya. Ini. Caranya begini, tarik saja. Tarik nanti akan keluar. Tinggal ambil satu. Deng. Selesai. Saya tutup kembali ya. Sekian review dari saya. Assalamualaikum.